それからコーディリア、キングリア、そしてキングリアはシェイクスピアの最も偉大な劇であって、一番カトリックの地上に関係が強い劇です。もちろん、Britain, 7 centuries before Christ, キリスト以前の時代、7世紀ほど古い時代ですけれども、面白いことに、キングリアのブリテンと言われても、ブリテンという地名が一度も出ていないです。Shakespeare never mentions the name of Britain. We think King Lear is king of Britain, but no mention of Britain. Mention is made of Albany, which is Scotland. Mention is made of Cornwall, which is Wales and Cornwall. And mention is made of 2 earls of Kent and Gloucester. But these are not place names. They are just the names of noblemen. The only one place is Dover. ですから、すべての運動はドーバーにまで行くようになります。そしてドーバーはフランスに一番近い地名です。どうしてブリテンと呼ばれないでしょうか。私の考えはやはりブリテンを超えてイギリスのことを考えているんじゃないかと思います。つまりシェイクスピアの時代のイングランド、そしてイングランドという地名も出ていないです。キングリアは3人の娘のうちに Goneril is wife to the Duke of Albany. Regan is the wife to the Duke of Cornwall. And Cordelia is to be the wife of either Burgundy or France. France never existed in the time of Britain. France only began to exist in the 5th century AD. So Shakespeare doesn't mind about anachronism. そしておそらくコーディリアのためにイングランドを考えているんじゃないかと思いますけれども、もちろんイングランドはまだ存在していない。イングランドが初めて存在するようになったのは紀元後5世紀です。紀元後5世紀。つまり the Angles, Saxons, Jutes entered Britain, and the British were driven to Cornwall and Wales, and so England became Anglo-Saxon. The south of England was Saxon, the middle of England was Anglo land. So Anglo land became England. So England is the new country, but Cordelia was deprived of her place in England. かわいそうなコディリアは国王を、she was unwilling to flatter her father. Her sisters both flattered her father. She was unwilling to resort to flattery, so she said nothing. And Lear was so angry against Cordelia that he banished her from England, from Britain. And then Cordelia is welcomed by the King of France. Fairest Cordelia, that art most rich, being poor, most choice forsaken, and most loved despised.
She's just like the man of sorrows. She's compared to Jesus as man of sorrows, most rich being poor, most loved forsaken, most prized forsaken, and most loved despised. So she is banished to France, and the Earl of Kent goes with her because he opposes the king too. And so there's a parallel plot. Gloucester, the Earl of Gloucester, has two sons. One son is a good son, Edgar. The other son is a false son who wants to secure the inheritance of his father. So he devises a plot beginning with nothing. So it's interesting, both plots begin with nothing, but the plot with Lear and Cordelia begins with a good nothing from Cordelia. All Cordelia can say in answer to the request of her father for flattery is nothing. Edgar has written a letter addressed as if from Edgar to himself, but it's really his own letter, and he deliberately hides it as his father comes in, and his father is curious. What is the letter you have just been hiding? And so Edmund pretends to be reluctant, but here it is, and the letter is seems to be from Edgar to Edmund against their father. And so the father, Gloucester, is annoyed, angry against Edgar because he thinks the letter is genuine. ですからこういう2つのプロットが nothing から出発します。でも good nothing of Cordelia, bad nothing of Edmund. そしてお父さんはそれぞれわからない。They are deceived by the good nothing of Cordelia and by the bad nothing of Edmund. And so poor Edgar is forced to run away from home. He has to hide. He has to pretend to be a beggar. Proclamations are given against him. Intelligence is given concerning him. The ports are watched against him. He has to wear disguise and assume a false name. このようなことは、キングレアの時代に全然合わないです。エリザベトの時代に合っています。ちょうど司祭たちはこのような生活をしていました。The proclamations were given against priests and Jesuits. Intelligence was given as to their whereabouts by spies. The ports were watched against them, trying to leave the country or to come into the country. They had to wear disguise, they had to assume false names. And so such is the situation of エリザベット時代のイギリスがシェイクスピアの名前、シェイクスピアの頭に入っています。それから、only when they are wandering in the storm, Lear at last realizes that his two daughters are faithless. そして二人の娘たちがキングレアを否定します。そしてキングレアはとても怒って嵐の中に入っています。そして同じようにグロスター伯爵は自分の城から追い出されまして同じ嵐の中でさまようようになっています。
そして二人とも忠実な子供に守られるようになります。ですから、Edgar comes to help his father, who is now blinded. Cordelia comes back from France to England, to Dover, to help her father. And King Lear is now maddened by his two daughters. Gloucester が目が見えなくなってきました。そして二人はそのまま出会うようになっています。They recognize each other. Gloucester is blind, but he recognizes the voice of King Lear. Methinks that is the king. And the king says, I am a king, every inch a king. Know you not that? But then Lear recognizes Gloucester. You are Gloucester. And so there is a meeting of the two old men. But Edgar is looking on and says, O thou side-piercing sight, a sight that pierces the side. But then they are moving towards Dover. Gloucester provides King Lear with a sedan chair to take him to Dover. And there in Dover, Cordelia comes. And Cordelia leads an armada against Britain. And the forces against Cordelia are called British forces. Not Britain, but British. The only one time that the forces leagued against Cordelia and Lear are called British. Otherwise, Shakespeare doesn't want the land to be called Britain. Anyhow, this all leads up to the reunion between Lear and Cordelia. So Lear, in his mad condition, is brought into the tent of Cordelia. He is still asleep, and then he wakes up and he sees Cordelia, and he says, do not laugh at me, for as I am a man, I think this child, this lady, to be my child Cordelia. And she answers, and so I am, I am. So that is a very moving reunion between Lear and Cordelia. So many Shakespeare scholars don't pay attention to this happy ending. They only pay attention to the sad ending of Act 5. But there are two endings to King Lear. There is a sad ending at the end of Act 5 when poor Lear comes onto the stage holding the dead body of Cordelia. But already there is a happy ending of Act 4. So Act 4 has a happy ending, Act 5 has a sad ending. ですから、シェイクスピアの天才といったら、ハッピーエンディングプラスサッドエンディングを合わせるほどの天才があります。どうしてハッピーエンディングとサッドエンディングを合わせることができるかと聞いたら、やはりキリスト教徒にとっては問題はないです。つまり、ハッピーエンディングはResurrection、ご復活のことです。Sad ending はご受難のことです。そして、when Lear comes on stage bearing the dead body of Cordelia, it looks like the Pietà。キリスト教徒なら必ずその場面がミケランジェロのピエタにそっくりです。ただ、
お父さんが娘を抱いている。ピエタの場合はお母さんが息子イエスを抱いている。ただ、聖母マリアの代わりにリア王が出ています。コディリアの代わりにイエス様が登場します。ですから明らかにピエタのように見えます。第4幕の最後の場面となると、キンリアがコディリアに和解されることになって、そしてコディリアが答えて、I am, I am。そして面白いことに、I am は神様の名前です。ですから、I am, I am。つまり、burning bush、茨の中から火が出ていて、モイゼがそれを見て、やはり神様に話をするようになります。そして、I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob と自称しますけれども、やはりイスラエル人に言わなければならないのは、神の名前は一体何ですかとあえて聞くようになります。そして神様は答えて、I am that I am, or I am who I am, or simply I am。そしてコディリアは神のような人物であります。ある程度までイエスのような人物です。ある程度までヤベのような人物です。結局、I am はヤベの意味ですから、ですから神様の名前はヤベ。I am who I am。ですから同時にヤベであり、そしてイエス様でもある。ですからシェイクスピアはあえてそのような意味をキンリアに入れるようにします。ピューリタンにとってはそれが暴読だと思っています。ブラスフェミー。でもシェイクスピアはそのようなブラスフェミーはカトリックにとっては当然でしょうと思われます。そしてちょうどピエタのような形をしているときにオーブに公爵が言っている言葉が Oh see, see。 そして Behold and see if there be any sorrow like unto my sorrow。 それはイエレミヤの有名な言葉です。 Behold and see。 もちろん日本人にとってはヘンデルのメサヤに出ている言葉ですけれども、もちろんシェイクスピアはヘンデルの時代の前にいらっしゃいました。でも教会の典礼の中でイエレミヤの言葉が2、3回繰り返されることになります。ですから as inversion of previous resurrection with passion、 珍しいことにインバーションがあります。But rectified in final tragic comedies from Pericles onwards。 ですから周期講座の中で final tragic comedies について話をすることにします。As Shakespeare's final word leading on to epilogue at the end of Tempest, beseeching God's prayer for mercy。 ですからテンペストの終わりにエピローグがあります。プロスプロによるエピローグですけれども、シェイクスピアによるエピローグだと言ってもよろしいです。
ですからそうしますとプリントの終わりになっているので、もうほとんど4時になっています。どうもありがとうございました。それではその次の5月14日はベニスの少年についてです。ですからベニスの商人の新しい解釈をさせていただきます。